Untuk menjawab soal nomor 13 dengan judul ialah keanekaragaman hayati, di mana yang ditanyakan ialah ciri hutan hujan tropis ditunjukkan oleh nomor berapa, sehingga untuk menjawab soal harus mengerti atau apa yang dimaksud dari hutan hujan tropis, di mana ini merupakan hutan yang memiliki curah hujan yang tinggi, di mana berada di kawasan iklim tropis. Adapun ciri-ciri dari hutan hujan tropis ialah yang pertama, memiliki pepohonan yang rimbun dan membentuk yang namanya kanopi. Kemudian hutan bersifat heterogen. Kemudian kelembapan udara yang tinggi. Dan yang terakhir ialah memiliki ciri memiliki daya regenerasi yang tinggi. Di mana jawaban yang benar ialah A dan D, dikarenakan poin 1 dan 4 pada soal memiliki pernyataan yang sama, sehingga menghasilkan dua jawaban yang benar, di mana A dan D. Sekian dan terima kasih.